Wan em Läwen eens waut kompliziert woat, es daut leicht to jleewen, daut woat nich kjennen. Woat nich funktionieren, daut woat nich gonen. Jeft daut eens eene Höhe, waut du nich wurscht erreichen? Veleicht sajchst du väle. Jo, Mount Everest, waut bowen to komen, ooda ekonomischen. Väle Sachen well wie foaken väl to lang. Om een Boajch huach nopp to stiegen, mott maun em Equipe oabeiden. Un väle Menschen wudden väl wieda komen, wan see bereit wieren, met aundre toop to oabeiden. Oba wan daut Ego daut foaken nich erlaubt ooda nich de rajchte Persoon jefungen haben, dan sent see soo sea jebremst, daut see daut nich wellen. Oba vea Sachen, waut wichtich sent, om daut du wieda wieda wajch kjemt. Daut ieeschte es nieschierich. Menschen, waut nieschierich sent. Väle sajen veleicht, sie doch nich soo nieschierich. To een Kjint, sie nich nieschierich. To een Partner, sie nich nieschierich. Wuarom nich? Gott haft een Kjint de Nieschia enjejäft, dee well nich. Wan wie nich nieschierich wieren, wudden wie nich weeten, waut een Läpel wia, wudden wie nich lieren, räden lieren, nich gonen lieren. Oba een Kjint es nieschierich, daut es doa bennen enjebuaren, dee well niee Sachen. Aul waut am Sofa licht, wie sent nieschierich. Soo, foaken haben see väl mol dit Wuat wadaholt, sie nich nieschierich, dan, okay, well bloos hia en dit Quadrat bliewen. Numma eent es nieschierich, Numma twee es Vetruen. Hab ekj daut Vetruen, daut ekj waut kjenn, een kjlienet Kjint haft daut Vetruen, dee woat aum Sofa nopp krupen, dee woat daut doa rauf trakjen, waut hee well. Daut Vetruen haft hee. Vetruen en die, en Gott un em Näakjsten. Daut Vetruen haben, wieda wajch to komen. Daut dredde es, daut du de Krauft hast, daut derch to saten. Disen Courage hast, eefach derch to saten, daut waut du west. Daut es wichtich, om wieda wajch to komen. Un daut latste es Bestendichkjeit. Väle muchten daut derchsaten, oba vondoag aules. Un sent nich bestendich opp lange Tiet. Wie brucken, daut et bestendich blift. Un soo es een Kjint, wan hee nich kaun toom gonen lieren, wie sajen toom Biespel een Kjint, daut lieet nu gonen, un daut es vondoag aul dreemol hanjefollen, un daut woat niemols gonen lieren. Wan stal mol väa, dreemol een Dach hanfoll, dee woat niemols em Läwen gonen lieren. Stal die väa, eene Mama wudd soo daut sajen. Un dan, wan du 20 mol hanfellst, oppstonen un wieda gonen, dan hab ekj gaunz kloa, wie kjliene Kjinja, dee motten gonen lieren. Wan du daut Wuat nich kaust, 30 un 40 mol wadaholen, waut du daut Wuat jelieet hast. Un woo best du aus Erwachsena? Ekj sie mie nich bereit to blamieren, ekj sie nich bereit, eens waut derch to moaken, waut nich en mien Konzept sat. Wan ekj dreemol jeprooft hab, ekj weet waut to doonen, haft nich funktioniert, woa ekj niemols mea waut proowen, wiels daut hab ekj aul dreemol funktioniert. Un mea aus dreemol doo ekj nich. Mea aus eemol doo ekj nich eens waut sajen, waut nich funktioniert. Daut erlaub ekj mie nich em Läwen. Daut wudd mie ekj nich toosajen. Wurscht du bereit sennen, wada aus een Kjint to woaren un nieschierich to sennen un daut Vetruen haben un dise Krauft derch to saten un bestendich to sennen? Gott haft daut aun die nenjejäft. Wanea hast du daut renunziert? Daut brukst du fa diene Wirtschaft, brukst du fa diene Ehe, brukst du fa de Famielje. Wie brucken Mana, dee bereit sent, derch to hoolen. Wie brucken Frues, waut bereit sent, daut derch to hoolen. Waut uk bereit sent, nieschierich to sennen. Waut bereit sent, wieda wajch to komen. De Bibel sajcht ons en 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 14: Wie haben oba dit Vetruen en am, daut eens waut, waut wie bäden von am no sienem Wellen no, daut woat hee ons hieren. Wie derwen dit Vetruen. Gott lot ons en to dreemen. Wie derwen wieda dreemen. Un doa woat foaken Sachen sennen, ekj sie bejrenst, ekj kaun nich dit un daut jan. Un veleicht hast du rajcht, daut du doaraun bejrenst best. Woascht du bie de Jrenzen bliewen ooda woascht du met mie mea räden? Woascht du Gott erlauben, daut hee de Jrenzen wieda utdehnen deit? Best du bereit, bestendich? Väle Sachen, wan wie kjikjen, wie haben väle Sachen oppjebut, waut onmäajlich wia, oba bestendich un haben daut bestendich opp lange Tiet. Soo es daut mäajlich, es dan väle Sachen en dien Charakter, en diene Jemeent, en aundre Sachen bestendich un wieda wajch komen, daut du nich doa bliewen kaust. Wiels Gott haft dise Nieschia un dise Sachen en die nenjejäft aus kjlienet Kjint. Un irjentwäa haft jesajcht, daut daut nich funktioniert. Lot dee, waut dee jesajcht haben, doch. Un bu eene Oase opp, en däm daut du wieda nieschierich best un daut Vetruen hast un de Krauft hast un bestendich best, wieda wajch to komen.